Helo, a chroeso i'r ail fideo yn y gyfres Creu efo fi, Lewis a Rhys. Yn y fideo cyntaf, nathon ni ddangos i chi sut mae defnyddio offerynnau taro, os ydych chi'n ffeindio yn y tŷ. A rwan, dyn ni'n dangos i chi chydig bach o offerynnau tebyg i ukulele yn fan hyn. Mae Lewis yn dangos i chi sut mae defnyddio gitar. Mae Rhys am defnyddio bwced fel drum. A wedyn, allai ddangos chydig bach o gitar fas i chi ar y diwedd. Wedyn, yn y fideo nesaf gobeithio, y byddwn ni yn rhoi bob dim at gilydd a yn creu can. Mae gennau ukulele fan hyn, yn Mr Urdd, a mae gennau sticeri ar y pen yma mwyn gwneud pethau'n haws i fi wybod sut mae'n chwarae hyn iawn. Os nad ydych chi erioed wedi chwarae ukulele o blaen, mae gennym ni fideo arall efo hyfforddiant sylwyr yn sôn am y nodau, am y frets, am tiwnio, am strymio a sut i chwarae efo metronom ac ati, felly cofiwch wylio hwnnw os ydych chi eisiau dysgu yn iawn. Os ydych chi wedi chwarae yn blaen, be dwi'n ddangos i chi ydi sut mae chwarae cysgan Rhedeg i Paris ar yr ukulele, a wedyn allwn ni ddefnyddio hwnnw wedyn ar gyfer creu can efo'r holl offerynnau eraill dyn ni wedi ddefnyddio. Yr unig gordiau dyn ni angen ar gyfer Rhedeg i Paris ydi C, F a G. Ei ddangos i chi'n sydyn. Felly mae C fan hyn ar yr un pink, F ydi 2 bys ar yr un glas gole, neu G ydi 3 bys ar yr un melyn. Felly mynd rownd o hynna, F, C, F a G. Iawn. So nhw'n ddefnyddio tempo ta 78. 1, 2, 3, a. Rhedeg i fyny ac i lawr, dwi'n rhedeg i Baris, rhedeg i ffwrdd i ddod yn ôl, dwi'n rhedeg i Baris. Iawn? Neu os ydych chi eisiau rhoi bach fwy o swing yn ddi, bach fwy o swing yn y strymio, pan ni'n mynd fel hyn. Gobeithio bod chi wedi mwynhau, gawn ni fynd rwan at Lewis efo'i gitar. Diolch yn fawr Marged am y wers sydyn yna ar yr ukulele. Felly da ni am fynd ymlaen wwan i ddysgu sut allan ni ychwanegu gitar i'r alaw Rhedeg i Paris. Ac os ydych chi ddim yn gyfarwydd efo'r gitar, dydy o ddim ots, da ni'n mynd i ddysgu ambell i beth i chi mwyn dod yn fwy cyfarwydd efo hynna. Felly gad ni weld sut allan ni ychwanegu gitar i'r alaw Rhedeg i Paris. Felly yn sydyn, da ni am ddysgu ambell i beth o gwmpas y gitar mwyn i chi gael dod yn fwy cyfarwydd efo'r offeryn. Felly mae gennym ni 6 string yn perthyn i gitar acwstig fel hyn, sef E, B, G, D, A ac E. Felly'r unig beth o'n i'n neud efo yna oedd hitio'r strings yma. Yna, mae gennym ni bethau ar enw fretboards, sef y gaps ydych chi'n gweld rhwng y darnau metal. Felly, dwi eisiau chi gyfri 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 fret. Yna, da ni am fynd i'r string olaf ar y gitar, sef yr E string, a da ni'n mynd i chwarae hwnna. Felly, yn syml, dwi eisiau chi chwarae yn union fel y dwi yn symud ar y frets. Fydd rhaid i chi jyst bod yn ofalus gweld lle dwi'n mynd, a nawn ni fynd y digon araf mwyn gweld beth ydyn ni'n neud. Felly hefyd, dwi'n defnyddio pick yma yma, allwch chi defnyddio bawd neu bys mwyn strymio just y gitar yna, a gwnewch yn siŵr bod chi ddim yn hitio dim ond y string yna, a dim un o'r strings eraill. Felly, da ni'n mynd i fynd ar fret rhif 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ac os ydych chi'n gwybod sut mae alaw Rhedeg i Paris yn mynd, allan ni wneud hyn yn iawn. Ond na i chwarae fo unwaith i chi, a wedyn allan ni ddysgu fo efo'n gilydd.
Na i wneud o chydig bach yn arafach wan, mwyn i chi gael gweld. Felly dyna ni sut i chwarae'r alaw ar y gitar, ond mewn gwirionedd, allech chi wneud be bynnag da chi isio jyst trwy ddefnyddio'r un string yma, jyst i fod o yn weddol alawol. Felly, enghraifft, allech chi jyst gwneud hyn. Felly mae hynna ddigon hawdd i chwarae o gwmpas efo. Reit, awn ni draws Rhys wan i ddysgu sut i wneud ambell i beat ar fox neu ddrwm allech chi ffidio o gwmpas y tŷ. Helo, chi'n iawn? Croeso. Heddiw, da ni'n mynd i ddysgu sut i greu drum beat ac creu sain drum yn defnyddio'r pethau syml sy'n o amgylch y tŷ. Heddiw, dwi wedi ffindio bwced, dwi wedi gwagio'r dŵr allan ohoni, ac da ni'n mynd i ddefnyddio y bwced i greu sain sy'n debyg gobeithio i drwm. Yn gyntaf, dwi'n mynd i ddefnyddio cledyn yn llaw i daro top y bwced, a mae'n mynd i wneud sŵn fel hyn. Ac wedyn, da ni'n mynd i ddefnyddio'r llaw arall, y llaw chwith, i daro ochr y drwm, a mae'n mynd i greu sain bach o wahanol. Ac wedyn, dwi'n mynd i ddod ar ddau efo'i gilydd i greu drum beat syml. 1, 2, 3, 4. A dyna ni, fedrwch chi fod mor arbrofol a ydych chi isio, dibynnu ar sut fath o gân ydych chi wedi cyfansoddi. Yn defnyddio'r technegau yna a taro bob rhan o'r bwced i gael sain bach o wahanol. Gobeithio bod chi wedi mwynhau. Dyna ni. Fel rhan ola ar gyfer y fideo yma, dwi'n ddangos i chi sydyn be allith y gitar bas gyfrannu i'r gân. Mae sŵn bas yn rhywbeth o sylfaen da i gân, a mae'n ychwanegu lot o ddyfnder. Felly, dyn ni mond angen C fan hyn, sef y trydydd ffret ar yr ail string, a mae gennym ni F, y ffret cynta ar y string cynta, a mae gennym ni G ar y trydydd ffret ar y string cynta. Felly, does ddim angen mynd dros mewn llestri o gwbl efo bes, gadw yn syml ac yn bendant, dyna sy'n bwysig. Felly, rhywbeth mor syml fod fel hyn. Neu, os ydych chi eisiau chydig bach mwy o frills a chwarae gwmpas efo chydig bach, bod ni'n mynd... Iawn? A wedyn, opsiwn arall, os ydych chi eisiau chydig bach mwy o drive, mwy o fynd yn y gân, bod yr bes yn pwysio'r gân yn y blaen, lle, bod ni efo plectrum, bod ni yn gwneud strymio ar ei lawr, bod ni'n gwneud downstrokes i gyd, mwyn y gân deimlo yn fwy egniol, lle. So bod ni'n mynd... Rhywbeth fel yna. Iawn? Diolch yn fawr iawn. Dwi'n edrych ymlaen lot fawr at y fideo nesaf wan, achos be fyddwn ni'n neud, fyddwn ni yn rhoi yr offer yna i gyd at ei gilydd ar yr app Acapella, a fyddwn ni yn creu cerddoriaeth efo yr offer yma, yr offer yna taro a lleisiau hefyd. Felly gobeithio gwneud chi fwynhau a gymuned efo ni ar gyfer y fideo nesaf hefyd.